Cette année, le dernier printemps des poètes avec pour thème les poètes du XXe siècle. En l'honneur aux poètes du XXe siècle, j'ai écrit un poème qui s'intitule « Si tous les poèmes du monde ». Si tous les poèmes du monde s'éparpillaient un peu partout et jouaient pour nous du biniou, on rirait bien comme des fous. Excusez-moi. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous, chantait Jacques Brel. Si tous les poèmes du monde provoquaient la révolution et formaient un grand bataillon, on serait là comme des cons. Et les microbes de la connerie que vous n'aurez pas manqué de nous léguer, montant de vos funures, de vos livres engrangés dans vos silothèques, de vos documents publics, de vos règlements d'administration pénitentiaire, de vos décrets, de vos prières même, tous ces microbes juridico-pantoufles, soyez tranquilles, nous avons déjà les machines pour les révoquer. Nous aurons tout dans 10 000 ans. Écrivait Léo Ferré. Si tous les poèmes du monde pleuraient en averse sur nous et finissaient tous à l'égout, oui, on accuserait le coup. Le vent sait mal sécher les pleurs, écrivait Louis Aragon. Si tous les poèmes du monde se mêlaient là-haut aux nuages et retombaient là sur la plage, on admirerait le rivage. La mer sans arrêt roulait et s'égalait, les cheveux défaits, ils se regardaient, chantait Jean Ferrat. Si tous les poèmes du monde devenaient hallucinogènes ou nous donnaient de l'oxygène, on se réjouirait de l'aubaine. Mais prends garde, ma petite, à mon humeur anthracite. J'arracherai animal le cri et les fleurs du mal. Fleurs de cerf, fleurs maudites, à la nuit noire anthracite. Écrivait Serge Gainsbourg. Si tous les poèmes du monde criaient fort pour se faire entendre, entremêler leurs voix ensemble, on s'évanouirait, et j'en tremble. Certaines tombes ne jaunissent pas, certaines fins multiplient le vertige, certains départs s'adossent à la fraîche souffrance, certains corps brûlent à tous les âges d'une autre, certaines paroles bouleversent tout le silence à vivre, écrivait André Chédid. Si tous les poèmes du monde s'enfermaient dans une prison, ils s'y déplaceraient en rond, on pleurerait d'aberration. Où vas-tu, beau geôlier, avec cette clé tachée de sang? Je vais délivrer celle que j'aime, s'il est encore temps, écrivait Jacques Prévert.
poèmes du monde se déverser dans la vallée ou couvrir le ciel étoilé, on s'éveillerait, médusé. Préfère te coucher sans fardeau. Tu rêveras du lendemain et ton lit sera léger. Tu rêveras que ta maison n'a plus de vitres. Tu es impatient de t'unir au vent qui parcourt une année en une nuit, écrivait René Char. Si tous les poèmes du monde en chœur faisaient un grand voyage, ils auraient le même langage. Nous serions surpris du passage. Au fond, les vrais voyages sont immobiles et infinis, solitaires, silencieux. Souvent, ils commencent dans une chambre où l'on est enfermé parce qu'il pleut, écrit le poète Guy Goffet. Et pour apprendre tous les poèmes du monde, je n'aurai pas le temps. Je n'aurai pas le temps. Pour les déclamer tous et gagner des secondes, laissons-les libres de voler avec le vent. De voler avec le vent.